Mae dŵr yn teithio'n bell cyn cyrraedd ein cronfeydd dŵr, o'r cymylau yn yr awyr, dros y tir lle mae'n syrthio, ac i mewn i'r afonydd a'r nentydd prydferth sy'n bwydo ein cronfeydd. Ac oddi yno, gallwn ni godi a'i droi'n ddŵr yfed glân a diogel i chi. Mae gennym gronfeydd dŵr a gweithfeydd trin ar draws ein hardal i gyd. Mae nhw yno i'n helpu ni wneud yn siŵr bod ein 2,000,000 o gwsmeriaid yn cael gwasanaeth dibynadwy trwy gydol y flwyddyn. Mae ein holl gronfeydd yn cysylltu â gweithfeydd trin, lle rydyn ni'n gwneud yn siŵr bod y dŵr yn barod i'w ddefnyddio cyn ei gludo trwy ein rhwydwaith o 17,000 milltir o bibellau, sydd yn ddigon i ymestyn i Awstralia a nôl. Pan fo angen mwy o ddŵr, rydyn ni'n codi mwy o ddŵr nag arfer o'n cronfeydd, ein hafonydd a nentydd mwyn gwneud yn siŵr y gallwch gael yr holl ddŵr sydd ei angen arnoch. Ac os yw'r tywydd yn boeth, i ni'n cadw llygaid ar faint o ddŵr sy'n cael ei ddefnyddio fel y gallwn gynllunio ein darpariaeth i chi. Pan fod llai o ddŵr yn syrthio fel glaw, a phan welwn fod pobl yn defnyddio mwy o ddŵr o'r tap, neu trwy gael bath neu gawod amlach, rydyn ni'n cydbwyso'r dŵr sydd ar gael ar draws ein rhwydwaith cyfan mwyn sicrhau bod yna ddigon o ddŵr i bawb. Felly bod lefelau'r dŵr yn disgyn mewn rhai ardaloedd pan fo'r tywydd yn sych, mae llawer o ddŵr yn y rhwydwaith o hyd. Felly gallwch chi ein helpu ni. Mae gennym dimau allan yn chwilio am ollyngiadau ar draws ein rhwydwaith i sicrhau nad yw'r adnodd gwerthfawr yma'n cael ei wastraffu. Ond os gwelwch chi ddŵr yn gollwng yn eich stryd neu yn eich ardal, rhowch wybod i ni, fel y gallwn ni ddod i'w drwsio. Fel ni, bydd mwy o ddŵr i ni gyd i ddefnyddio pan fod angen ei ddefnyddio.